الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Кхана вайна Ӏарафат де ду. Ӏарафат де шар чохь долу деношал уггар деза де ду. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабир ибн Ӏабдуллахьас дийцина долу хьадисангахь аьлла: «أفضل الأيام يوم عرفة». Деношаха уггар дезох долу де Ӏарафат де ду. Иштта кхечу хьадисангахь аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من يوم أفضل عند الله من يوم عرفة». Аллахьан гергахьа Ӏарафат де санна деза кхин цхьа а де дац хьуна. «ينزل الله تعالى إلى سماء الدنيا فيباهي بأهل الأرض أهل السماء». Цу денахь Аллахьа дуьненан стигала тӀе вахьа-вуссу, тӀаккха Аллахь Ӏазза ва Джалла дозалла до, хаста а бо латтана тӀехь шена Ӏибадат деш болу охӀла а, стигалахь болчу охӀлан хьалха. Иштта и де, Ӏарафат де, иза деза де ду, цу денахьа йина йолу Ӏамал уггар еза Ӏамал ю. Уггар еза йолу Ӏамалшаха цу денахьа иза марха кхабар ду. ХӀунда аьлча цу денахьа марха кхабара шина шарахьа стаг латийна долу къиношна цунна гечдеш долу Ӏибадат ду иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Ӏарафат денахь кхаьбна долу марха аса Аллахь Ӏазза ва Джалла дӀадахана долу шарана, тӀедогӀу долу шарана къиношна гечдаре сатуьйсу-кх аьлла. ТӀаккха кхузахь дуьйцуш дерш кегий къинош ду, амма даккхий къиношна вайна ма-хаъара царна тоба дан дезаш ду. Иштта и де, Ӏарафат де, Аллахь Ӏазза ва Джалла жоьжахати чохь болу бусулба нахах болуш болу охӀла, къинош летош болу, Ӏеса хила болу, уьш цу денахь уггар дукхаха жоьжахати чуьра кӀелхьарбохуш, арабохуш болу де ду иза. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبادا من النار من يوم عرفة». Цхьа а де ма дац Аллахь Ӏазза ва Джалла шайн лайш жоьжахати чуьра арабохуш Ӏарафат де санна аьлла. ТӀаккха цу денахь вайна ма-хаъара, и деза де хилча, Ӏамалш яр, тайп-тайпана Ӏамалш яр, Аллахьан Ӏибадаташ дар, иза чӀогӀа деза ду, иза чӀогӀа мехала ду. Церах вай кхул хьалха ма-аллара, уггара еза йолу Ӏамал иза марха кхабар ду цу денахь, иштта цу денахь ахьа дуккха Аллахь хьехавар, Аллахьана ахьа доӀа дар а ду. Иштта цу денахь дуккха такбираш дар, иза еза йолчу Ӏамалшах Ӏамал ю: «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد».